Vere dignum et iustum est tecum et salutari, te quidem, Domine, omni tempore confiteri. Sed in hoc potissimum gloriosius praedicari, cum Pascha nostrum immolatus est Christus, cui se pro nobis offerre non desinit, nosque apud te perenni advocatione defendit. Qui immolatus iam non moritur, sed semper vivit occisus. Qua propter profusis paschalibus gaudiis totus in orbe terrarum mundus exultat. Sed et supernae virtutes atque angelicae potestates hymnum gloriae tuae concinunt sine fine dicentes.